pasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Christian, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddie, Frances, Aurora Domingo, Yuan, Mary Jane, Zach, Fritz, Ross, Tina, Donna, Inigo, Migo Mia, Roland, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, JM, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jen Castro, Aiza Suarez, Francisco Domingo Jr., Froilan Domingo, Lourdes Ocampo, Roy and Remy Between, JJ and Charmaine Between, Sikat Almario family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Sel Gosioco, Nitz and Nicole Nolasco, Tess Calma, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Santiago family, Pangan family, Juanito and Melissa Serrano, Jamie and Jasmine Serrano, Vicente Cuenco, Jerome Malig, Bailen family, Soriano family, Manyalak family, Carlen and Sean Dizon, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Jensen and Mina David, Emelita and Carmelino Manila, Crystal, Micaela, Jenica, Minea, Clark Jacob, Shed Alfonso, Jenna and Winston, Fidel and Whaley, Ashley and Jomer, Carolina Manava, Carmelita Kayanan, Resi and Mayet Manabat, Ricardo Sahagun, Jalaika and Jenny David, Ernesto Cordero, Clarissa and Ronald Alvarado, Daphne Tungol, Hermisa and Andrew Maninang, Catherine Maninang, Maxen Chua, Febrero, Malig, Cuenco and family, Fred Kayanan, RJ Rason, Tim and Jovet Monks, Christopher and Maricel Dizon, Gina David, Maiden Pangilinan, Micah David, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, and Malit family. Para king makapasubaling kayadwanan di Nitz and Nicole Nolasco, Tess Calma, Edgardo Gaza, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Precious Ann Santiago, Irish and Risa Pasha, Richard and Lovely Ann Pasha, Ricardo Jr. and Candy Pasha, Romnick and Francia Pasha, Ricardo Sr. and Estrelita Pasha, Joyce Carrion, John Alfred Kayanan, April and Alfredo Kayanan Jr., Manuel and Arnold Kayanan, Ruth and Leo, Tay and Jay, Apolonia Rojas, David family, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, Cariza Marie Bisda, Ranilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Johnson Paul, John Patrick Pasion, Leo and Chris Setcharing, Irene Castro, Roslyn May Between, Mac Mac, Jenny, Sky Between, Erickson, Elizer, and Edmond Ramos, Brian Datu, Adrian Malvar, Jonel Alvarez, Pauline Santos, Martin and Jem Palo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Nel, Arlene and Ferdy, Rangeli, Roma, Regina Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Aiden Valentino, Joseph, Emilu and EJ Dakiacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Nancy Marcelo, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Ree Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Patrick Nulud, Jocelyn Heroso, Veronica De Leon, Carmela Fabian, Remedyo Musni, Lelaine Malio, Wenefrida Portajada, Lita Ocampo, Minerva Ocampo, Sunny and Grace Gasa, Belen, Maximino, John Paul Danan, Tito Alco Hermino, Pilar Ocampo, Maria Rita Angela Castro, Julius Acosta, Nieves Dizon, Brian Dizon, Alex Andrea Guadalupe, Grace Guadalupe, Ian Roy, Eliza Marie, Jasmine Irish, Zara Erin, Emilor and Rolly Dizon, Thelma Reyes, Stephen Charlie Manese, Sean Michael Manese, Tala, Jelly and Ryan Yamson, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducus, Anaya Claire Ducus, Adriano and Christina David. Para king malagwang kapaldanan di Lucia Flores, Salud Calma, Froilan Domingo, Elfreda Manipor, Dexter Regala, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Feliciano Castro Jr., Fred Castro, Lilia Caneco, Helen Bacolos, Emily Nunag, Biday Alfonso, Arsenia Inco, Josie Inco, Cristel Albero, Federico Sabado, Romeo and Nenita Cruz, Sue Sunglao, Narcisa Romero, Romeo Jordan Alonso Jr., Catalina Casupanan, Billy Chin Pineda, Vicente and Juanita Regala, Epifania Liangco, Melchor, Chonchon, Aime and Reynaldo David, Angelina, Victor, Myra and Martin Tantengco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Chomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Obstin, Jordana Mesiti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Betwin, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina de Leon, Noel Limin, Thelma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Jesus and Yoli Tayag, Rosalina Mercado, Zenaida Tuason, Aurea Sitco, Orlando Gatdula, Mario Gatus Donatila, Pablo Gueco, Valencia Saplala, Lydia Justimbaste, Paul Castro, Rosario Deirit, Catherine Reyes, Lara Cortez, Mayralyn Kayanan, Nikiel Nulud, Willie and Cecil Evangelista, para king kapayapan ding kaladua da di Diosdado, Rosario, Eduardo, Simeon, Mania, Getulio, Lucina, Godofredo, Leonida, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Bening, Pasing, Payang, Alice, Len, Ray, June, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Ben, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Erlinda, Enriquez, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Pablo, Maria, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Benedicto, Arsenio, Maria, Juliana, Rafael, Enriquez, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark, Anthony, Jasper, Charles, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Ramona, Julieta, Jose Senior and Junior, Emerenciana, Jose Carlo, Josefina, Pablo, Alejandro, Teresita, Apolinaria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Marvin, Arthur, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Zoilo, Catalina, Mylene, Magdalena, Gregorio, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Savina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess, Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, Maria Luisa, Elendrino, Epifania, Martin, Nelson, Rosa Ginto, Narciso, Iluminada, Roger, Rosalina, Pepito, Marcelino, Dolores, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jenalyn, Baby Clark, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Romeo, Rogelio, Regina, Sardonica, Ente, Jesus, Baby Ramil, Erica, Fernando, Juana, Maria, Teofila, Felicitas, Junior, Jasmine, Roel, Valentin, Julian, and Pasencia Caranay, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Oscar, Teresita, Apolonaria, Mateo, Segunda, Maria, Francisco, Nicasio, Barbara, Isidoro, Nicolas, Benji, Esteria, Trinidad, Alberto, Beatriz, Boy, Frida, Gregorio, Rosalinda Tolentino, Carlo, Roel, Lisel, Virgie, Sel, Charlie, Manso, Lynn, Sam, Joaquin, Gregorio, Herminio, Segundina Maglalang, Jasper, Charles, Yolanda Suba, Enrique, Ferdy, Rigberto, Sofia, Anthony, Bernadette, Nica, Raquel, Kirby, Oligario, Ricardo Senior, Apolonio, Violeta, Alfonso, Virginia, Bong, Jugi, John Roy, Generosa, Margie, Pablo Senior, Dante Senior, Marilyn, Valentin, Belen, Eloisa, Antonio, Julio, Edelberto, Amelia, at kareng sablang kaladua keng purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. O kasanting nang kawalan, King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at kapaynawan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, maganaka tamu pung paynawa saguli kaniting banal a misa ning Ginu. Idaun kaya ring gang obra tamu, ding gang pagal tamu ining mengalabasan a aldo, at manahimik tamu king lugud at pakalulu ning Dios a Ibpa tamu. O Ginu ning kapaynawan, agkatan mu keng magpaynawa saguli king tahimik a lugar. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, Ginu ning kapaynawan, agkatan mu kaming maging matula karing nanuman gagawan mi karing aliwa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu ning kapaynawan, agkatan mu kaming maging makuswelu karing familia mi't kakaluguran makapadurut kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king kapangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O malugud ming Dios, Dios ning kapasngawan at kapaynawan, pagkaluban mu keng tune pamagpaynawa king nanuman gagawan mi. Luguran mi inggang makapadurut kekami at parating pasalamat keka king nanuman ibie mu kekami. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Kalulu no ring pastul a paburen dong masira at mikalat ding kawan ning kakung pastulan. Iti ya ing sasabian ning Ginu, ing Dios na ning Israel. Tungkul karing pamuntuk a sukat mo sanang miningat karing taung pinili ku. E yu la iningat ding taung kanakung pinili, simbulat yu la at penabi at e yu iningat. Inya ngeni, parusan da kayu, uli ning depat yung dewakan. Tipunan ku la ring mitagan karing taung kanakung pinili, manibat karing bansa nung nu la simbulat, at ibalik ku lang pasibayu king karelang bansang tibuan. Mika anak lang dakal at dagul ing kabilangan da. Tuldu kung pamuntuk a manibala karela. E na la pasibayung mangatakutan ding taung kanakung pinili, o mangalgal man at ala nang mawaglit. Ing Ginu ya ing magsalita. Ngana ning Ginu, datang mu rin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari a ibat karing palipi nang David at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita at daptan na ing matulid at ing hustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibie-bie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing pangatupad ning kekatamung matulid. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. At king makapasno danum, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu pang kailangan ku? Kanaku pabie mu. Ika ing pastul, aku ing tupa. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, alang marok kakung pitakutan. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang kanaku babie sikanan lub. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu pang na ku babie mu, ika ing pastul, aku ing tupa. Misasadia yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu, ika ing pastul, aku ing tupa. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kaku. Kabang mabie ku, at king bale ning Ginu manuknangan ku, king kapilan pa man. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu, ika ing pastul, aku ing tupa, ika ing pastul, aku ing tupa, nanu pang kailangan ku, kanaku babie mu, ika ing pastul, aku ing tupa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli ning pangayagum yu kang Kristo Jesus, ikayung makarayu kanitang milabas a panaun, milapit kayu king Dios, pauli ning kamatayan nang Kristo. I Kristo mismu pikakasunduan na katamu. Ikaming Judio at ikayung paganu, pisanmetungan na katamu. King kapamilatan ning keyang katawan, leko na ing pamipagkamua a balamu pader a mamilatan kekatamu. Leko ne upaya ing batas da ring Judio, kambe ra ding dakal nang kautusan at tuntunan, ban pisanmetungan na la king metung a bayung bansang makayagum keya ding aduang lahi, bang miral ing kapayapan. King kapamilatan na ning keyang kamatayan king krus, leko na ing pamipagkamua ra ding aduang lahi, at binalik na lang pareu king Dios, at gewa na lang metung mung katawan. Inya dinatang ya i Kristo, at penaral na karing sablang tau ing mayap a balita ning kapayapan, kekayung paganu a marayu king Dios, at karing Judio a malapit keya. Uli nang Kristo, pareu tamung mekalapit king Ibpa, king kapamilatan na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik la kang Jesus ding apostol at belita ra kaya ing sablang depat da ampon tiru. Tutu lang dakal a taung daratang at mamako, angga king e ra na akwa mang makapangan di Jesus ampon ding kayang alagad. Anya sinabi nang Jesus karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal, dumayu tamu pa keti karing dakal a tau, ban makapagpainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako at abalu ra nung nu la munta. Anya ibat karing sablang balen, ding tau mimirapal lang mintang maglakad king direksyon a pupuntan da ri Jesus at ding alagad na. At minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit na la ring ding tutung dakal a tau, at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Balamu, ala nang COVID ne. Karakal tamu. Pero mimingat ko pu, atyu ya pa ining COVID at atin na naman kanung aliwang variant na mas matindi ketang original a COVID. Lagyu nata ning variant a ini, Dutae, ay, ali, Delta. Ayan. So, mimingat ta pa rin pu anggang halus mebakuna ta na. Sana, sana. Halus dakal na pu kekatamung mebakuna. Okay. Ing ebanghelyo tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Marco, chapter 6, verse 30 to 36. Katuglung ne pu ning ebanghelyo last Sunday ini. Anyang inutus na la ning Ginu reng alagad na, "Mamunta kayu karing mialiwang balen, manaral kayu, uluan yu la ring karelang masakit." Mibalik la ngeni ring alagad, mag-report la, karakal gewa da, karakal gewa da. Oning ing Ginu, as usual, mapaglunus ya, mapagmalasakit. E na dimdam itang masaya dang report. Ikit na la. At ikit nang mapagal la. Anya ngana karela, "Ay, tara, lumawut ta pa mu keni, munta ta king metung a tahimik a lugar, ba kong mipainawa anggang saguli mu." Ba kong mipainawa anggang saguli mu. E ku pu balu, pero ing lawe ku kekatamu, mapagal tamu ngan. Mapagal tamu ngan. Sinawa tana't mapagal tana king COVID, mapagal tana king quarantine, mapagal tana king lockdown, pati pantry, minyaran na, mapagal na ing egana-gana, mapagal nang magbalutan tamu, mapagal nang pipila tamu, mapagal nang sinawa tana't mapagal, mapagal tana king work at home, study at home, makulung king at home, ay, mapagal tana pu. Mapagal tana karing indredus, mapagal tana king obra, mapagal tana king asahan da ring aliwang tau kekatamu, mapagal tana karing politiku. Sabian ku mu, ita mepagal ku. Mapagal ta ngan pu. At damdaman taya ing Ginu. Maski ngeni mung Domingo, sabian na kekatamu, balu ku mapagal kayu. Meko keni, painawa ko saguli. Come, rest a while. Painawa saguli. Ita pu ing kailangan tamu. Kailangan ta ngan magpainawa. Aku mu, feeling ku pu, deprive ku pu keng tundu for 6 months. Kailangan kung matundu diretsu for 6 months, alang istorbo. Pero nanung buri nang sabian ning painawa? Itang kera-kera kang alang gagawan, pati ngapon, itang magpargul kang kai king tudturan mu, makadikit ka king kama mung e da alako-lako, ita ba ing painawa? Ali pu. Ali pu. Aliwang painawa ing amanuan na ning Ginu. Tutung painawa, ban kanita migising tamu, fresh tamu, at makasadiang magobrang pasibayu. Painawa. Nanu talagang buri nang sabian ning Ginu? Mapilan mu pung punto tungkul keng painawa. Mumuna, painawa ning Ginu, buri nang sabian, mag-enjoy ka nanu man gagawan mu. Maging makuswelu ka at masaya ka nanu man ing gagawan mu. Meko lang migpainawa ring Ginu. Karas da karin, dasan deng tahimik a lugar, ali, disan do ring dakal a tau, manaya karela. Manaya na naman uluan at turuan, ning Ginu. Mebulsit ya ing Ginu, peklakwan na la, penabi na la, siya pu yung ano, pagal ku, mako ku pa ken. Ali pu. Erapan na la, at mialiwang mayap a dabat ampon turu ing binye na karela. Migpainawa ya, ali, megobra ya mung pasibayu. Pero obat e papagal, kasi mag-enjoy ya ing Ginu king gagawan na. Mag-enjoy ka. Potang mag-enjoy ka king gagawan mu, e ka sumawa, anggang pati ngapun mung gagawan, anting ala, e ka mapapagal, potang magkuswelu ka king gagawan mu. Atin ku pu metung sikretu. Pota pung atin kung makasadiang homilya, potang atin kung masanting balung sabian kekayu, anggang 10 ku misa, e ku magal. Bakit? Mag-enjoy kung tuturu kekayu. Pero istung ala ku pung homilya, talagang kabukas mimisip ku, alang lulub keng isip ku, aru, metung pang misa, alub ku na mayari ya, mapagal na ku. Ing ima, sabian na wari king anak na, mapagal na ku, e da ka pa kargan ngeni. Lumwal ka pa, mako ka pa. Ali. Potang mandukit kayu, mag-enjoy keng dukit yu, e yu apansin. Milabas na ing panugton, milabas na ing apunan, buri mung sundu ing gagawan mu, uling mag-enjoy ka king gagawan mu. Ita pu ing panintun yung kapainawan. Mag-enjoy kayu king gagawan yu, at e no ko kailangan magpainawa kapilan man. Uling itang pamagobra yu, yan ang painawa yu, yan ang kuswelu yu. Amen? Amen. Kadwa pu, kadwa. Learn to take cat naps. Cat naps, buri na pung sabian, itang kerame saguli. Matudtud ka saguli. Gewa na ning Ginu ini, maralas nang gagawan. Sake la king bangka, matudtud ya saguli. Magugulunan ya saguli. Munta ya karing kakaluguran na, magkera ya saguli. Nanu man gagawan, munta ya keng bunduk. Palage yu, manalangin ya kabukas bengi, ali, matudtud ya anggang saguli mu. Take cat naps, ngara pu reta keng English. Matudtud ka saguli. Atin kung, yaku pu, inyang mag-aral ku Manila, ing cat naps ku pu keng bus. E ku balu makananu ku gagawa ita. Anggang makatalakad ku, makabitin ku keng bus, manibat San Fernando anggang Manila, maigit yang metung oras ita, panikuanan kung matudtud. At potang migising ku, atsu na ku Cubao, refresh ku, ampon masipag kung pasibayung arapan ing pamag-aral ku. E ko marine pung mag-cat naps potang mapagal kayu. Gane mag-drive kayu potang mapagal ka mapagal. Lele me saguli, ita ing turu da kanaku, lele me. At matudtud ka saguli. Gasaguli mu. Pagising mu, fresh na ka na naman, and then you go on with your work. Amen? Amen. Katlu, learn to take short walks for a while. Potang mapagal kong mapagal, talakad kayu, lumakad ko saguli. Anggang dumurut kayu mu keng desk yu, mangisnawang malalam, lumawe keng marayu, and then lukluk kang pasibayu, mibalik ka keng obra mu. Tiru de pu ini kanaku ning metung a pari, kanita nya mag-aral kami. Ing kay buung bengi mag-review kami. Sisilaban mi ing kile mi mag-review. Ngana kekami, potang mapagal na kayu, gan talakad kayu mu. Mangisnawang malalam, sara yu ring mata yu saguli, timid yu la, then lumawe ko keng berde, maglakad saguli, and then mibalik ko king lamesa yu. Feeling refresh na ko na naman. King pamaglakad yu, e naman pu marayu, dumurut kayu mu, gan lumwal kayu mu bale, mibalik pasibayu, king pamaglakad yu, ini pu ing tandanan yu, reni ring bakalan yu. Sinabi ku ne last Sunday ini, assignment yu. Kalyan yu la reng taung akakit yu. Maglakad saguli, a la Miss Universe. At potang kay mibalik ka, refresh na ka na naman. Anggang ing Ginu gewa da ini, migbiahe lang malaut king bangka, ke ali pu, linipat lang ilug. Anti lang miglakad sinaguli, mipainawa na la, anya atin yang sikanan, arapan no naman ding dakal a tau. Amen? Amen. Tauling kwento. Minsan pu ating metung a taung magnasang magpainawa ya, miras keng lugar na ala yang diretsyung gagawan. Ita pu ing panalangin na, Ginu, ngana, bisa ku painawa, mapagal na ku, dala mu ku keng metung a lugar nung nukarin ala kung diretsyung gagawan. Minsan abak migising ya, malinis ya ing lamesa na. Alang papil-papil, alang papapirma, alang mangutang, alang telepano, alang mamaus, alang kakatuk. Ba, ngana, uy ning panalangin ku, ngana. This is life, ngana. So, alang magistorbo, alang makisabi, alang lalapit, linukluk yang manyaman, tinas no ring bitis na, pasyuk-pasyuk yang karuyan ne ing atyan na. Mipainawa ku rin, ngana. Milabas ing patingapun, ala yang gagawan. Tutuking aldo, makanyan mu rin. Ala yang gagawan. Alang text message, alang email, alang kakatuk, alang. Katlung aldo, ala yang gagawan. Kapat aldo, alang gagawan. Milabas ing paruminggu, ala yang gagawan. Kawalung aldo, minisip ne, ba, nanu ini, ngana, ala kung gagawan, ngana. So, manintun yang kakapkapi keng lamesa na, ala yang gagawan, alang kakatuk, alang lalapit. So, ing gewa na, linwal ya. King dalan ikit na alang tau. Ala yang ikit diretsang tau, magtaka ya, nukarin kaya ini, ngana, makainip na, ngana, matuturete na ku keni, nukarin kaya ini. E, minakit yang matuang lalaking lalakad king dalan, yakabud, yakabud. Tang-tang, ngana, kitnan ne, tang-tang, ngana. Sabian mu na mu kanaku, nukarin kata, nukarin ing lugar a ini, ala katang gagawan, ngana. Pekibat na ning matua kaya, ba, iho, ngana, ngana. E mu balu, ngana. Atyu kata impyerno. E ko pu manalangin, papagpainawa na ko ning Ginu. Uling pota, painawa kong alang angga. E ko manalangin makanyan. Menalangin ku minsan, Ginu, dinan mu kung kapainawan, ngaku. Ginu, I need rest, ngaku. Give me a break, ngaku kaya makanyan. O ita pu, magmaneho ku, bigla neng binrake ing kotse ku, mibalabaligtad ya, menga-brake-brake ku butul. Mipainawa ku pin, atsu ku hospital pa bulan, I got my brake. E ko pu manalangin painawa king Ginu. Pota papagpainawa na ku ngan alang angga. Manalangin kayu na sana mag-enjoy kayu king nanuman gagawan yu. Amen? Amen. Iyagkas ta pu ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu. Nilalang king banua't yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios atin yang malunusan a pusu, inya manalangin ta keyang mitmung kapanaligan at nga tamung sumabi, "Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu." Ulitan taya. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang iglesia, tipunan meng pasibayu ing misalbug mung kawan, at pagkaluban meng tapat a pastul, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring pamuntuk ding bansa, e mu paintulutan king katakawan o kasakiman, upaya yang mantabe karela, nune ipanmingwa da la ring mipasakitan at mipayumburisan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring ala nang akarapat at maina, maging malapit ing kekang lugud at saup karing masakit at atin nang ketuan, ding mebalu at ulila, ding ala nang pag-asa, at atyu na king bingit ning kamatayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring sablang pakamalan ming meyangu na bie, king kasalpantayanan at kapanayan keka, bustan mung mikarake na la king kaganapan ning bie mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-anniversary, Boydes ampo i Baby David, king karelang 45th wedding anniversary. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Princess Mary Aquino, Tricia Laksamana, Romeo Jordan Alonzo Jr., Marmar Soriano, John Marlo Manyalak, Tess Ilagan, Edwin Songco, Julie Cordero, Elaine Ann Singson, Hill Briones, Amiel Roque, Nigel Roque, Catherine Vitug, Daniel Manlutak, Joe Rivero, Jomara Rivera. Para pu karing intensyon da ring Songco family, Roberto at Mila Gozum, Tim at Jobet. Para king kapatad tamung masakit, Jesus Tayag at Isabel de Ausen. At para king kapayapan da ri Juan Ferrer, Margie, Beatriz Manguera. At para pu karing dalakitan, at para karing sarili tang intensyon at ding familia tamu, tahimik tala ngening idaun king Dios. Metung kang Dios a malingap king pamangailangan at tula ning tau. Bustan mung ing Espiritu mu dinan na king pusung malunusan, kalupa ning pusu nang Jesus a Anak mu, a mabibie kayabe mu manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kapamilatan da reting ain a daralan mi arapan mu, ban parangalan da ka, idala da ke sanang ilapit king kekaming kaligtasan at king kekang kapayapan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Atyu keka ing kekaming bie, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakataasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ing daratang king ngaran ning Ginu. Banal, banal, banal ka, O Ginu, O Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape at alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo Kristo mabie ya at datang ya pa. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu. Nune ikabus mu kami, ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Subukan yu. pakiramdam, lugud king Ginu, lugud king Ginu, turu ku kekayu, turu ku kekayu, ikong malugud, ikong malugud, karing kekong bie, agulap magnasa, Subukan yu, subukan yu, at akit yu, at akit yu, Mapilan mu pung kapabaluan, anting abanggit ku pu nandin, mimingat ta pa rin pu, atyu ya pa ing COVID, mas grabe ya kanu ing bayung variant na dintang o daratang pa mu. So, e ta la pu kakalinuan ding face mask, face shield tamu neng sisimba tamu, mimingat ko pa rin pu. Kadua, tuloy pu ing kekatamung novena, balang bengi, alas 6 ning bengi, potang bengi pu i magmisa i Among May Ocampo, ing parish priest keni Bulaon Resettlement. So, angga pung paruminggu ini, anggang Sabadu, ing misa balang alas 6 ning bengi, atin tang kumbiradung paring magmisa. Ken pung fiesta, Domingo ya, ken tutuking Domingo ing fiesta, deng misa tamu pu alas 4 ning ganingaldo, alas 6, alas 8, ampong alas 10. Kaybat alas 4 ning gatpanapun, ampo pung alas 6 ning bengi. Panupaya yu pu, ala pa rin pung prosesyun uli na ning COVID, okay? Mika simpleng misa pu, at reng obispo la pu reng magmisa ketang 8, 10, ampong 4. Kaybat, deta pung bisang booklet ning kekatamung novena, paglimus mi ya pu atin king opisina o kaya kening tindahan da ring komi kening lele eran. Kaybat atin tamu pung kapanyausan i Job de Mayo ning Tarlac, kasal ya kang Katrina Espinosa ning San Nicolas, ken pung September 7, king San Fernando ing kasal da. Deta mu pu, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Talakad ta pu ban manalangin. Para pu karing sabla tamung intensyon. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de Correa, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngening patingapun. Ngeni mu pung patingapun, panikuanan taya ngan gawan. Ala kong diretsang gagawan. Pagkera kayu mu, painawa kayu. Tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula at kapaynawan ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.